2, 1. Salam sejahtera, selamat berjumpa kepada semua para hadirin sekalian yang datang untuk mendengar Bengkel Pengurusan Pusat Sumber Sekolah bulan Julai 2022. Jadi salam cek, cut, 5, 4, 3, 2, 1. Salam sejahtera, selamat bertemu, salam sepakat Sabah hebat, salam Marudu hebat, drive to excellence. Selamat berjumpa kepada semua para hadirin, khususnya sasaran perjumpaan kita, bengkel kita pada hari ini, pada masa ini, yaitu Bengkel Pengurusan Pusat Sumber Sekolah tahun 2022 untuk bulan Julai. Jadi dalam taklimat ini saya akan coba ringkaskan sepadat mungkin untuk agar tonton dan puan-puan dapat membawa balik maklumat-maklumat yang penting di sekolah untuk dilaksanakan dalam tempo 2 minggu ini. Oke, jadi dengan itu izinkan saya untuk mulakan taklimat. Oke. Beri saya sedikit masa. Oke, jadi ini adalah taklimat pengurusan pusat sumber sekolah. Apa yang penting di sini adalah kita ke arah mencapai anugerah pusat sumber sekolah. Oke, kalau kita lihat di sini, saya coba ubah dulu ini. Oke, so taklimat pengurusan pusat sumber sekolah, ada beberapa perkara yang penting di dalam taklimat ini yang tonton dan puan-puan harus tahu, yaitu pertama, tonton dan puan-puan akan membuat pra penilaian EPSS menggunakan instrumen. Kedua, data rekod bacaan murid nilam itu juga penting untuk tonton ambil tahu, sebab ini adalah pelaksanaan di sekolah. Perkara 1 dan 2 ini penting. Dan ketiga, tindakan susulan daripada SPB, USTP, dan yang keempat, rumusan taklimat. Jadi mengenai pra penilaian EPSS ini, pertama sekali kita akan dalam tahun ini membuat penilaian EPSS. Mohon maaf tonton dan puan-puan, para GPM sekalian, mungkin agak sedikit terlewat karena saya baru saja masuk ke dalam unit ini dan saya masih sedang mempelajari serba sedikit apa yang perlu dilakukan dalam unit ini. Dan hasil daripada tinjauan ataupun lawatan saya ke lebih kurang 10 buah sekolah baru-baru ini pada bulan lalu dan bulan Mei, maka saya telah mendapat gambaran awal suasana PSS di seluruh daerah Kota Marudu. Maka kita akan membantu tonton dan puan-puan membuat penambahbaikan dalam PSS tonton dan puan-puan. Dan perkara pertama yang kita harus lakukan adalah membuat penilaian kendiri, yaitu self-assessment menggunakan instrumen yang saya akan tunjukkan sebentar nanti. Baik, bermula daripada 25 Julai, yaitu hari Isnin minggu ini yang saya buat recording, sehingga 5 Ogos, yaitu minggu hadapan. Dalam tempo 2 minggu ini, tuan-tuan dan puan-puan diminta mohon bantuan untuk membuat pra penilaian. Gunalah instrumen tersebut yang dinamakan EPSS 2022. Nah, ada EPSS instrumen yang sebelum ini, tahun-tahun sebelumnya, tetapi kita tidak pakai itu. Pastikan tonton dan puan-puan menggunakan EPSS 2022. Jadi saya ingin kongsikan instrumen tersebut untuk tatapan tonton dan puan-puan. Tunggu sekejap ya. Alright, saya tunjukkan instrumen tersebut. Ini adalah rubrik. Mohon bersabar sekejap, saya masih tercari di mana instrumen tersebut. Oke.
Saya kongsikan ya, tontonan puan-puan. Ini adalah instrumen penilaian EPSS 2022 yang disediakan oleh BSTP. Maksudnya instrumen ini adalah selaras bagi para GPM yang masih baru, mungkin baru 1 tahun. Kalau ada soalan, mungkin yang tahun lalu pun saya rasa tidak pasti kalau kita ada gunakan ini. Oke, kita boleh bertanya di dalam grup. Nah, saya akan brief sedikit bagaimana menggunakan instrumen ini. Bagi mereka yang tahu, mohonlah bantuan untuk respon dalam grup ya, terutamanya kita punya para JU yang terlatih dan juga guru-guru yang berpengalaman. Baik, pada muka hadapan ini dia ada, kalau saya tidak silap, berapa muka surat ini? Saya tidak dapat cek dari sini. Ini adalah maklumat yang tuan-puan kena isi. Kemudian ini adalah instrumen tersebut. Di sini dia ada 5 bahagian. Bahagian A, B, C, D, dan E. Nah, pertama adalah penilaian dokumen. Dalam penilaian dokumen tidak ada penilaian untuk pelaksanaan dan penggunaan. Kita terus beri marka dari segi pengurusan. Antara yang dinilai adalah file dan rekod PSS, pengelolaan koleksi, dan sebagainya. Nah, yang penting di sini tonton dan puan-puan, para guru sekalian, kita perlu isi bahagian ruang ini, yaitu peratusan markah. Hasil daripada semua kutipan ini diisi di sini, oke? Dan kita kira peratus untuk markah-markah tersebut dan kita letak di sini berdasarkan kiraan inilah ya. Ada sudah di sini disediakan. Mohon dibuat rumusan markah-markah tersebut di sini. Baik, seperti yang tadi saya katakan ada bahagian B. Nah, bahagian B ada pelaksanaan dan penggunaan. Kedua-dua pengurusan dan pelaksanaan dan penggunaan ada markah. Oke, kita kena isi, campur dia. Oke, campur dia di sini. Oke, tunggu sekejap. Saya sedang buat sedikit penambahbaikan paparan. Oke, kita tambah dia di sini. Dan ini akan dapat markah lah ya. Kalau contohnya ini 52 markah penuh, 66 markah penuh. Adakah itu markah penuh? Ya, 118 bahagi dengan markah tadi, darab dengan 20%, itulah markah tuan-tuan dan puan-puan. Begitu juga bahagian C. Oke, pengurusan ada markah, pelaksanaan penggunaan ada markah, kecuali yang bertanda hitam ini maksudnya tidak ada markah. Jadi tidak perlulah tuan-tuan isi ya yang markah hitam ini. Alright, bahagian D juga sama, dia ada penilaian pengurusan dan pelaksanaan penggunaan, tetapi yang hitam tidak ada markah. Nah, ini adalah penilaian program. Salah satunya adalah program Nilam. Ada di sini bintang-bintang pencapaian. Nah, saya akan tunjukkan rubrik itu nanti ya untuk panduan tuan-tuan dan puan-puan. Paling penting sekali, markah yang saya perlu, ini adalah bagian I. Markah yang saya perlu tuan-tuan dan puan-puan adalah ini, ringkasan peratusan markah. Pastikan ini diisi dan pelaporan online yang saya perlukan daripada para GPM, guru-guru sekalian adalah bahagian ini. Bahagian E sampai I. Oke, bahagian E sampai I, tambah dia dan jadilah markah sebenar tuan-tuan dan puan-puan. Alright, so saya hanya perlu ini untuk pengisian online. Namun, oke, ulasan keseluruhan cadangan penambahbaikan itu kalau tuan-tuan mau isi boleh, tidak perlu pun boleh. Cuma kita perlu bukan di sini. Kita perlu tuan-tuan dan puan-puan letak tanda tangan guru besar dan pengetua di kawasan ini dan COP sekolah. Nah, ada dua pengisian yang perlu dibuat nanti dan saya akan terangkan. Oke, sebelum itu kita pergi kepada rubrik dulu. Untuk rubrik, kenapa tidak keluar? Oke, keluar sudah. Untuk rubrik,
inilah dia punya panduan. Ini adalah panduan pemarkahan. Contohnya, untuk bahagian E tadi, penilaian dokumen. Bahagian 1.1, organisasi PSS. Kalau ada dipamerkan, 1 markah. Kalau dia kemas kini, maksudnya tahun semasa, 1 markah. Kalau ada saja, tahun lalu saja 1 markah. Oke? Nah, kalau ada contohnya file kuasa. Adakah file kuasa? Saya tidak nampak file kuasa. Oke, file kuasa. Kalau ada 1 markah. Kalau dia kemas kini, 1 markah lagi. Jadi itulah dia punya panduan untuk membuat penilaian nanti. Bagi guru-guru yang sudah berpengalaman, mungkin ini agak senang lah. Tapi kalau yang sudah yang baru sahaja bertugas sebagai GPM, mungkin ada sedikit kesulitan. Tetapi ini adalah panduan dia untuk tuan-tuan dan puan-puan pakai. Kalau ada soalan nanti, bolehlah bertanya kepada mereka yang sudah berpengalaman ataupun JU daerah kita lah ya. Nah, ada sedikit perubahan. Mungkin kita bertanya, Tuan, ada perubahan kayak ini dengan tahun lalu? Ya, ada sedikit perubahan. Namun, tidaklah terlampau banyak. Kalau saya tidak silap, bahagian pengurusan bahan-bahan digital. Namun, satu lagi yang saya mau maklumkan adalah yang penting saya rasa adalah ini. Instrumen ini digunakan pakai untuk sekolah rendah dan sekolah menengah. Namun, jika sekolah tuan-tuan dan puan-puan adalah SKM, maksudnya sekolah kurang murid, dia ada instrumen lain yang digunakan. Oke. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, kita pergi ke sini. Oke. Baik, carta alir pelaksanaan. Pertama sekali, saya akan berikan link untuk tuan-tuan dan puan-puan download dan print bahan tersebut. Kemudian, buatlah penilaian kendiri. Kedua, tuan-tuan dan puan-puan, para guru-guru, buat penilaian kendiri. Pastikan dinilai dengan telus, jujur. Oke, telus. Kemudian, kalau ada, adalah. Kalau tiada, tiada. Kalau buatlah dengan setelus mungkin, karena kita di pihak PPD akan datang ke sekolah untuk membuat verifikasi. Nah, bukanlah untuk mencari kesalahan tuan-tuan dan puan-puan, tapi untuk memastikan data yang kita dapat itu adalah jitu, benar, dan telus. Tidak ada yang dibuat-buat lah ya. Kalau ada, adalah. Kalau tidak, jujur saja tiada. Kita tidak mencari kesalahan. Nah, dari sana nanti kita akan membuat bimbingan dan membantu para guru-guru GPM untuk membuat penambahbaikan di pusat sumber masing-masing. Alright. Kemudian kita akan meminta tuan-tuan dan puan-puan menghantar data. Ada 2 cara. Satu, secara online. Yang online ini kita cuma mau dapatan rumusan sahaja. Yang tadi itu untuk 5 bahagian, rumusan sahaja. Oke. Yang kedua, kita mau juga hard copy, dalam bentuk hard copy, tetapi pastikan itu dicop oleh pentadbir, guru besar atau pengetua ataupun penolong kanan. Nah, bila tarik penghantaran yang hard copy ini, senang. Di hujung minggu yang kedua. Offline perlu dihantar sebelum hari Isnin, minggu ketiga ini dari sekarang. Dan hard copy itu tuan-tuan dan puan-puan bawa semasa bengkel pengurusan pusat sumber, bengkel verifikasi nanti di pejabat ataupun di mana-mana tempat kita lakukan bengkel nanti, oke? Nah, yang keempat, inilah dia bengkel verifikasi. Kita akan membuat bengkel verifikasi. Kemudian yang kelima, kita akan membuat lawatan untuk verifikasi kita di sini ya. Jadi pastikan itu jitulah telus. Baik, kita pergi ke seterusnya. Jika tuan-tuan dan puan-puan perlukan rujukan, perlu membuat rujukan, di mana mau buat rujukan nih tuan? Adakah bahan? Ada. Jadi saya kongsikan bahan tersebut di sini. Ini adalah bahan tersebut. Kita lihat di sini. Inilah dia buku pengurusan pusat sumber sekolah abad ke-21.
buku ini boleh kamu dapat download. Saya akan berikan kepada Anda semua. Edisi adalah 2017. Belum ada lagi yang baharu. Inilah yang terkini. Pengurusan Pusat Sumber Sekolah abad ke-21. Jadi apa isi kandungan dia? Dia akan biasanya semua yang perlu Anda lakukan mengikut instrumen penilaian ada dinyatakan di sini. Sekiranya tiada lah ya, tuan-tuan dan puan-puan, kita boleh bertanya dalam grup Telegram dan saya akan cari jawaban. Sekiranya para JU nanti sudah bagi jawaban, saya akan semak jawaban itu, bantuan bimbingan itu dengan negeri dan bantu tuan-tuan dan puan-puan, khususnya yang masih baru lah, yang baru 2-3 tahun memegang jawatan sebagai GPM. Nah, ini buku dia, pastikan tuan-tuan dan puan-puan gunakan ini sebagai panduan. Oke, so kita kembali kepada presentation tadi berkenaan dengan yang ini. Oke, so kaidah kutipan data saya sudah nyatakan tadi. Pertama, online, yaitu rumusan. Oke, dan kedua, offline, hard copy, pastikan disahkan, dihantar semasa bengkel verifikasi. Alright, yang kedua, data rekod bacaan murid, yaitu NILAM. Apa ini, tuan? Oke, inilah rekod bacaan murid atau NILAM. Nah, ini saya terpulang kepada guru-guru bagaimana untuk membuat data tersebut. Isilah sebaik mungkin, pastikan adalah supaya sekolah kita mencapai target yang dinyatakan. Berapa ramai murid? 70% penggunaan kah? 50% kah? Tapi saya serahkan kepada guru-guru GPM kebijaksanaan tuan-tuan dan puan-puan untuk membuat pengisian. Nah, apakah instrumen yang dipakai? Tiada instrumen, dia cuma mau isi borang rekod penggunaan. Nah, saya kongsikan borang rekod penggunaan tersebut di sini. Oke, sabar tuan-tuan dan puan-puan. Rekod NILAM. Baik, ini adalah rekod NILAM. Oke, rekod bacaan murid. Oke. Saya naikkan di sinilah. Oke. Nah, ada judul buku, berapa kali dibaca. Kemudian ada jumlah dan jumlah bahan dibaca. Nah, ini semua tuan-tuan dan puan-puan gunakan di peringkat sekolah, tidak perlu hantar. Tahun lalu, kalau saya tidak silap, semasa PKP atau tahun 2020, ada sekolah yang hantar semua rekod tersebut begini tebal. Waduh, di mana mau simpan ini? Oke, kami tuan-tuan dan puan-puan tidak ada masa untuk melihat itu semua. Kami cuma mau ini saja tuan-tuan dan puan-puan, yaitu rumusan tersebut. Oke, rumusan sekolah. Alright, rumusan sekolah saja yang kami mahu berdasarkan ini. Oke, berapa banyak bahan digital dibaca yang di sini bawah ini saja yang kami mau. Jumlah ini dibawa di kawasan sumber rumusan. Oke, saya tunjukkan dahulu. Oke, yang kawasan ini tidak dapat nampak. Alright, inilah yang kita mau. Nah, tuan-tuan dan puan-puan akan menghantar data ini secara online. Online saja, ini tidak perlu hard copy. Kita cuma perlu online. Diisi secara online. Maksudnya tuan-tuan dan puan-puan tidak perlu hantar file tersebut, hanya hantar secara online. Oke. Nah, ini saja tuan-tuan dan puan-puan untuk NILAM. Jadi sangat senang. Yang susah dia tuh nanti pengisian data lah. Tapi saya serahkan itu kepada kebijaksanaan para guru-guru sekalian. Nah, apa yang penting untuk data NILAM? Sediakan data menggunakan template yang diberikan. Peringkat pejabat hanya perlukan rumusan sahaja dan diisi dalam Google Form secara online. Nah, next. Tindakan susulan daripada kami, pejabat. Kami akan memberi makluman dan taklimat kepada pentadbir nanti sekitar minggu hadapan.
bila-bila sajalah ada masa. Oke, maksudnya pentadbir juga akan tahu mengenai perkara ini. Kedua, kami akan sediakan link untuk mendapatkan bahan penilaian, mendapatkan template dan template data nilam, dan juga link untuk pengisian rumusan akan disediakan. Nah, kita akan juga susuli dengan surat makluman pengisian. Oke, akan diberikan di sekolah minggu hadapan. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sudah dimaklumkan awal menggunakan Google saluran YouTube. Jadi buatlah tindakan secepat yang mungkin. Kemudian pihak kami akan membuat analisis data dan kami akan membuat lawatan verifikasi. Dan data ini kita akan bentang semasa bengkel. Kita hanya akan dapatan yang kita kutip mula-mula itu kita akan bentang pada bengkel verifikasi untuk tuan-tuan dan puan-puan verifikasi semasa bengkel nanti, dan kita juga akan lawat ke sekolah, dan hasil dapatan ini nanti juga kita akan bentang semasa JKKD. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, isilah dengan telus, jangan risau sebab kita akan membuat KPI. Maksudnya kalau biarpun rendah, kita akan melaksanakan baseline. Kalau rendah pencapaian sekolah tuan-tuan dan puan-puan, jangan risau. Kita mau lihat perkembangan dia. Nah, yang rendah lah sebenarnya bagus. Dia ada banyak ruang untuk meningkat. Nah, yang terlampau tinggi itu susahlah. Nanti kita verifikasi tiba-tiba rendah pula. Oke, jadi pastikan kita isilah setelus yang mungkin. Kalau ada. Kalau tidak lengkap, biar saja tidak lengkap. Yang penting ada. Kalau dia ada dan lengkap, nah bagus, bagilah marka yang sewajarnya ya, tuan-tuan dan puan-puan. Baik, kita mau tamat sudah nih. Rumusan kepada taklimat. Nah, kita sampai kepada rumusan. Ini adalah rumusan dia. Pertama, buatlah pra penilaian PSS dengan instrumen EPSS 2022. Saya akan sediakan, tuan-tuan puan-puan download, print, isi. Sudah isi, puas hati dengan data, minta guru besar untuk sahkan. Kemudian hantar data online, yaitu rumusan, dan juga bawa hard copy itu nanti semasa bengkel verifikasi. Kedua, data pelaporan nilam daripada Januari hingga Jun kita mohon untuk diisi. Alright? Kalau saya silap Jun atau Julai. Alright? Nah, ada guru yang mengatakan, tapi Januari itu kan sesi persekolahan tahun lalu. Ya, betul. Kita terpaksa ambil data daripada Januari sebab itulah yang perlu dilaporkan di peringkat JPN nanti. Ini yang derang mau ambil data dari Januari sehingga Jun. Oke, dan dilaporkan adalah rumusan saja ya, tuan-tuan dan puan-puan. Dilakukan secara online, rumusan tidak perlu hantar semua rekod bacaan tersebut kepada kami sebab kami tidak perlukan itu, kami cuma mau rumusan. Oke, yang ketiga, kita akan mengadakan bengkel verifikasi dan juga mesyuarat majelis GPM. Oke, tarik sekitar 10 atau 11, sekitar minggu itulah, belum lagi muktamad, kita masih melihat jadwal-jadwal lain, tetapi save the date, sekitar 10 ataupun 11 Agustus nanti. Oke. Nah, kita akan berjumpa secara bersemuka. Saya rindu juga nih jumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan nanti. Oke, first time lah. Sudah ada banyak yang saya jumpa, tapi saya mau jumpa juga yang lain. Baru 1/3 guru GPM yang saya jumpa setakat ini. Oke, jadi tuan-tuan dan puan-puan, guru-guru sekalian, itu saja bengkel kita, taklimat kita pada hari ini. Oke, kita mohon untuk tuan-tuan dan puan-puan isi. Oke, isi kehadiran di link ini. Ini link dia. Kita isi lah ya. Oke, mungkin saya akan adjust sedikit supaya senang untuk kita lihat. Macam mana mau adjust ini? Oke. Kita isilah link kehadiran ini. Ini link dia. Alright, mungkin saya besarkan sedikit. Oh, ini baru besar. Cantik kan nampak? Oh, tapi tidak nampak. Oke. Oke, isilah link kehadiran ini untuk
PLC kita. Nah, PLC kita ini walaupun pendek, mungkin saya tidak kira masa tadi, mungkin sekitar 20 menit, tetapi kita akan isilah sekitar 2 jam PLC kita. Sebab kalau kita bertemu memang selama 2 jam. Cuma kita laksanakan secara ala maya, secara YouTube, jadi kita buat itu sekitar 2 jam saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, link ini sekiranya ada soalan, bolehlah tanya di dalam grup Telegram. Oke, kita akan buat sesi maklum balas dalam grup Telegram. Tanyalah soalan. Kalau saya tidak boleh jawab, ada JU yang boleh jawab. Kalau JU dan saya tidak boleh jawab, kita akan tanya pegawai atasan kita. Oke, pegawai kita untuk PSS di SSTP, Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan adalah Kak Pawa lah ya, Puan Pawa, Kak Pawasia. Dia dulu pegawai di PPD Penampang dan sekarang dia ditarik untuk membantu menjadi penolong pengarah untuk unit pusat sumber, kalau saya tidak silap ya. Oke, kita akan tanya di sana nanti. Jadi itu saja. Terima kasih atas perhatian tuan-tuan dan puan-puan. Sepakat kita pasti hebat. Apabila kita sepakat, Sabah hebat, Marudu pun akan hebat, dan kita akan ke arah kecemerlangan. Jumpa nanti semasa bengkel verifikasi dan juga bengkel pengurusan pembentukan bengkel verifikasi dan mesyuarat pembubaran dan pelantikan semula EJK untuk majelis guru dan guru perpustakaan dan media nanti pada sekitar 10 dan 11 Agustus. Jumpa nanti. Terima kasih atas perhatian tuan-tuan dan puan-puan.